En nuestro sitio web radiomangangá.org podés escuchar podcasts comunitarios o buena música. Entrá a radiomangangá.org. Bienvenidos al El Zumbido de radiomangangá.org, donde la comunidad hace ruido. Las Flores. ¿Qué sucede cuando un vecino observa maquinaria intentando abrir la barra del arroyo Tarariras? En la entrevista que le realizamos a Rafael, residente del balneario de Las Flores, hace más de 30 años, nos comparte detalles sobre este suceso y los diversos intentos de instalar un puente sobre el arroyo Tarariras. Podés escuchar esta entrevista en radiomangangá.org. Hola, soy Pablo Maulela, bienvenidos a Noticias El Zumbido, donde la comunidad hace ruido. José Ignacio, Red Unión de la Costa. La Red Unión de la Costa expresó su rechazo a la excepción propuesta por la construcción de un hotel de campo en la playa La Juanita, José Ignacio, en Maldonado. La Intendencia de Maldonado respaldó la viabilidad del proyecto y ahora está en consideración de la Junta. La RUC alertó sobre el riesgo para la costa debido a la gestión irresponsable del gobierno departamental. Se señala la irregularidad en el expediente, como la falta de firmas y la relación del director de planificación de la Intendencia con la solicitud. La RUC se opone a la excepción y convoca a los habitantes y visitantes a manifestarse. Además advierte que tomará medidas administrativas y judiciales si se aprueba la disposición. El presidente de la Comisión de Obra, Luis Artola, mencionó que la viabilidad sería parcial, condicionada a la evaluación del Ministerio de Ambiente sobre los aspectos ambientales del proyecto. Ayer, miércoles 17 de enero, la Junta de Maldonado sesionó de forma extraordinaria y luego de 8 horas se votó positivamente a la excepción para la construcción de un hotel de campo en la playa de La Juanita en José Ignacio. Esto quiere decir que la Junta aprobó los parámetros constructivos de la obra y envió el expediente al Ministerio de Ambiente para que decida si puede construir en ese lugar o no. Otro tema para seguir apoyando, para seguir viendo por dónde va. Gracias a la Red Unión de la Costa por toda esta información y en especial a Nicolás Chacón. La Capoeira, taller de flora y fauna nativa. Este jueves 18 a las 14 horas en la Escuela 108 de la Capoeira se realizará el taller de flora y fauna nativa a cargo de la guía de naturaleza Débora Díaz del proyecto Naturalmente Piriápolis y Zona Oeste. Aplausos para esta comunidad educativa que brinda el espacio para que la gurizada aprenda de nuestra fauna y flora. Red Ambiente Piriápolis y alrededores. El pasado miércoles 10 de enero se realizó la primera asamblea de esta red, Ambiente Piriápolis y alrededores, una convocatoria abierta a todas las referentes de agrupaciones y comisiones vecinales y a todas las personas que trabajan o quieran trabajar por la defensa del ambiente. En pocos días estará disponible la entrevista que le hicimos a Agustina y a Cristina, miembros de la red, que nos cuentan cuáles son las futuras acciones y desafíos de esta red Ambiente Piriápolis y alrededores. Puedes encontrar en nuestro canal de WhatsApp el enlace al formulario para inscribirte a esta red o escribirle también por mail ambientepiriapolis@gmail.com. Punta Negra. Proyección y conversatorio, un viaje al pasado a través del audiovisual. Este viernes 19 a las 21 horas en el Salón Comunal de Punta Negra se proyectarán 3 obras del cine mudo musicalizadas por Facundo Fernández Luna, quien acompañará la función para contarnos en qué consiste musicalizar una obra. En este caso, 3 obras clásicas del cine mudo, todas de principios del 1900. Viaja a la Luna, 1902, Alicia en el País de las Maravillas, 1903 y La Casa Embrujada, 1907. Además, compartiremos la noche con Cantina Rica y Accesible, nos dice la gente del Comunal de Punta Negra. Invitación para este viernes 19 a las 21. Jauregui, Pirí Sequer, Toldería del Saber. Este viernes también a las 8 de la noche, 20 horas, en la sede de La Flotante, la Escuela Náutica Sustentable de Jaure, fogón ceremonial, acercamiento a nuestras cosmovisión originaria y lengua charrúa, ancestralidad y vigencia de nuestra cultura originaria, espacio de encuentro y reflexión de aporte a nuestra identidad personal y local. Entonces la invitación para el viernes 19 a las 20 en la sede de La Flotante, Jauregui, Escuela Náutica Sustentable. Playa Grande, Piriápolis.
plantación de pasto dibujante y señalización. Este sábado 20 a las 17 se invita a la vecindad a realizar la demarcación del acceso a la playa y duna, la colocación de carteles para evitar el pisoteo de la vegetación, que está muy deteriorada en el frente de la playa, la plantación de unos 600 ejemplares de pasto dibujante en la parte rota del cordón y repartir algunos folletos en la invitación sobre la importancia del ecosistema costero para la conservación de la playa, en la cual hay una base de piedra y tosca que puede aflorar si no se protege. Esto va a suceder a la altura de la parada 8, Hotel Playa Grande, el día sábado 20 a las 17. Agradecemos a Marcelo Rivero, el vecino, por toda esta información. Playa Hermosa, biodanza y luna llena. Esto es para el jueves 25 a las 8, parada 11 de la Playa Hermosa de Piriápolis. Se realizará un aula abierto de biodanza, una invitación para recordar la conexión con la vida y reconocer la sacralidad, majestuosidad de la luna. Ella nos conecta con la transformación, la adaptación a los cambios, la nutrición, la fecundidad y la renovación. Esta actividad será abierta y su intercambio económico es a voluntad de cada participante. Gaby, Oscar y Vero los invita entonces al jueves 25 a las 8 en la parada 11 de Playa Hermosa, biodanza y luna llena. Para saber más detalles de todas estas actividades que estamos contándote, podés suscribirte, podés seguir, podés mirar, podés bichar nuestro canal de WhatsApp. Estamos en la descripción debajo, podés encontrar cómo entrar. Si tenés WhatsApp, haces clic y entras en este canal de Radio Mangangá, donde colocamos toda esta información y más detalles. Nueva Carrara. Serpientes venenosas del Uruguay, identificación y manejo de situación de riesgo. Este curso va a ser el viernes 26 y sábado 27 en el Club Social Nueva Carrara, un curso dictado por Alternatus Uruguay. Se abordará temas como conflicto humano-serpiente, características de las especies venenosas, técnicas de identificación, ecología y conservación, preservación y prácticas de manejo con herramientas. Hay un bono de colaboración de 200 pesos por persona. Apoyan y organizan Sierra de las Ánimas, Unión de Vecinos y Amigos para su Conservación, Grupo Co-Creando, Sociedad de Fomento Rural de Pan de Azúcar, Club Social Nueva Carrara y naturalmente Piriápolis y zona oeste. Canelones, no a la autopista de la Laguna del Cisne. En septiembre de 2023, el Ministerio de Transporte y Obras Públicas anunció la construcción de la primera autopista del Uruguay para conectar la ruta interbalnearia con la ruta 8. A pesar de la falta de un trazado definitivo, vecinos de la Laguna del Cisne denuncian que la autopista afectará sus propiedades y la calidad de agua. Cabe aclarar que la Laguna del Cisne es fuente de agua potable para más de 100.000 personas. La Intendencia de Canelones, que había cautelado parte de la zona por niveles de contaminación, no respalda el proyecto en su estado actual. Los vecinos agrupados en el colectivo Guardianes de la Cuenca argumentan que las medidas de preservación aplicadas por la Intendencia podrían verse afectadas. Alegan que la autopista no solo tendría impactos ambientales, sino también socioeconómicos y emocionales, obligándolos a abandonar sus hogares. A pesar de enviar una carta y solicitar acceso a la información pública, la respuesta de las autoridades ha sido insuficiente. Científicos alertan sobre la fragilidad de la fuente de agua y la posibilidad de impactos negativos de la autopista, y la Comisión de Vecinos y Vecinas en Defensa de la Laguna del Cisne piden una reunión para presentar argumentos en contra del trazado. Mientras tanto, el Ministerio de Transporte y Obras Públicas insiste en la necesidad de la autopista. Aunque la Intendencia de Canelones no respalda el trazado actual, expertos subrayan la falta de alternativas y la sobreexplotación de la fuente de agua, advirtiendo que el proyecto podría ser un gran retroceso ambiental. Hasta aquí Noticias El Zumbido, donde la comunidad hace ruido. Los invito a compartir sus actividades con Radio Mangangá. Semanalmente estaremos contando lo que pasa en nuestra comunidad. El contacto está en la descripción, o si no, visita nuestra página radiomangangá.org. Gracias por llegar hasta acá. Los dejo con nuestra vecina Eliu Pena y su tema Mi Barco. Abrazos, nos escuchamos la semana que viene.
caramelos y maní para los monos. Y los monos no preguntan por qué, y con eso los mantienen ocupados. Los mantienen encerrados también, pobres monos que parecen tan humanos. Como a veces me parece al revés, beberé libre mi hermano, o lustrándole el zapato a algún tirano. Mi barco va a Estocolmo. Mi barco, Mi barco va a Estocolmo. mi barco. Una vez entré al jardín del bicho raro y tenía todo el mundo bajo el pie. Yo por suerte soy de goma y me escapé. Y además unas florcitas le afané, y el guardián de aquellas flores era un pavo, con sus plumas muy borracho de poder, reprimiendo a los gurises con un palo. Como aquellas viejas que no pueden ser y que les dicen a las niñas cuando juegan: ay, no se agacha porque se ve la bombacha. Y Mi barco va a Estocolmo. mi barco, Mi barco va a Estocolmo. mi barco. Párenla con los discursos elegantes, de moral y de política también. Córtenla con los valores decadentes, porque entonces nunca vamos a estar bien. Mi barco va a Estocolmo. Mi barco. Mi barco va a Estocolmo. No me vengan con los versos delirantes de que nuestra juventud es no sé qué, porque antes son ustedes los farsantes. Ay, que lo hacían a escondidas, yo lo sé, y que ya me tienen harto los farsantes. Uy, que se odian pero se tratan de usted. Mi barco va a Estocolmo.